Kenapa aku pilih Vitasma Kids buat stok obat batuk anak? Karena kandungannya beneran seoke itu. Komposisinya terdiri dari madu hutan, ekstrak daun timi, ekstrak jintan hitam, ada ekstrak jahe, daun saga, kayu manis, daun cakar ayam, dan lain-lain. Semua komposisinya sangat membantu mengatasi batuk, flu, sesak, iritasi, atau peradangan lainnya pada anak. Dan Vitasma Kids ini sudah memiliki izin BPOM dan sudah tersertifikasi halal juga. Yuk check out sekarang juga.